Gui an Rannaire le Browndown o Bacháin. Dá bhecing fear fást a scuireann líofa chur síos go sí bhíalt nithe ar ghuine, meoin is tuairimí I ráit an lé seo, sibalta, sóbhar, suchilach, saolta, féin antásta a hagas déisteacht, fila fiáin farúil fadánach, bard bio bíagach, bríomhar bastalach, píantach, passionta, peann fágánach. Ar a mo chreach cad é an iarne, stáit ar a bhí si go corca ghuine, bobarún eile ó chhladig hir chonil, is ó fortig na galibh mar bhar ar an dunas. Gael bhlá cléamh fa orchan ap fáine, pioneers páistúla pauta pitánta, maidina, mala, muela, mar a bhánta, gach duine acu críochnatha, cuaramach, cráifach. Tá dúchach fille is séidir gríosaí, raing a bhaile mo chnóg críochnaí.